السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله تعالى محمد عليه الصلاة والسلام. Azul fell-awen ay aytma, azul fell-awent ay yessetma, ansuf yes-wen di tedwilt n wass-agi. À l'occasion n Lɛid Lmubarek, ad ken-d-iniɣ ay aytma, ay yessetma, ṣaḥa lɛid-nwen, akken ma tellam, anda ma tellam, deg umaḍal i d-ixleq Rebbi sebḥanu, akkit, anda yella yiwen d ineslem, ad ken-d-iniɣ ṣaḥa lɛid-nwen. Deg ṣṣeḥḥa ad t-id-tɛeydem, ncallah, di ṣṣeḥḥa d lehna, ncallah. Ay aytma, donc, ass-agi, wellah, bɣiɣ ad d-fkeɣ kra n wawalen ɣef, yeɛni, lmunasaba ayna, tagnit-ayi, yeɛni, i nettfaras akka yal aseggas, yeɛni, nettɛeyyid i wudem n Rebbi sebḥanu, wid i d-ixelqen, wid i d-iwren abrid n tafat, i wakken, yeɛni, ad d-nwerri kra, yeɛni, n wansayen n Leqbayel, kra n leɛwayed i sɛan akka, yeɛni, Leqbayel si zik, u ad d-nefk daɣen kra n yiwellihen i yellan di tallit n lkurunavirus. I ay aytma, ilaq kan ad ken-d-xedmeɣ di le départ une petite référence, publiiɣ-d, bon, le groupe n les amis de l'association Santé Vitale, waḥid daɣen Wad Knis Bijaya, waḥid daɣen kra daɣen les groupes akka yutsen la vidéo, tzemrem ad tt-id-tḥufem yakan di YouTube. C'est une vidéo xedmen-tt, yeɛni, taddart n At Ḥemmud, deg 2018, yeɛni, imi zlan akraren, ččan akkit kif kif, d ay wren-d, yeɛni, ddin n lislam di taddart-ayi, yeɛni, amek i s-fkan azal. D wikni i d leɛwayed n lɛerf n Leqbayel ay aytma, ttdukkulen kif kif, xedmen kif kif, llebsa n lqamis i yellan d ssunna, yeɛni, n ddin n lislam, ur yelli ara, yeɛni, d llebsa n yinselmen, par exemple, n la Chine, wala imselmen n la Malaisie, wala, par exemple, deg la Waɛraben, wala deg la les Perses, Lfurs, Iran n tura, wala ad d-nini, par exemple, dat n Landalus, ala ay aytma, lqamis n ddin n lislam, ttlusan-t akkit imselmen d ssunna, win yebɣan ad t-yelsen i wakken ad d-yernu sseṭra i leɛmer-is deg ubrid n tafat n Rebbi sebḥanu, ddin n lislam lḥanif. Rnan daɣen xedmen leqdic kif kif, ttferriqen, ṣeddqen akkit kif kif, ffɣen-d, yeɛni, imɣaren, ssiwilen-d, fkan-d awal-nsen nutni daɣen, yeɛni, s tin n ddin, s tin n lḥerma, ttnaṣlit n Leqbayel, ula daɣen timɣarin daɣen ay aytma, fkant-d awal-nsent. Wellah, teɛǧeb-iyi la vidéo-nni s waṭas. Partagiɣ-tt dans plusieurs groupes ay aytma. Donc, d wiki i d leɛwayed n Leqbayel, ad ččen akkit kif kif, ttdukkulen, ttaǧǧan ara aẓawali ay aytma di rrif. Akkit nnejmaɛen ilemẓiyen participin, fkan-d afus n lemɛiwna i wakken, yeɛni, ad tbin-d, yeɛni, lmunasaba ayna, tagnit-ayi, ken-d-nniɣ tettuɣal d yal aseggas, d leqdic i texdem n taddart-ayi, yeɛni, akkit Leqbayel xeddmen akka-yi, akkit daɣen tiqbilin, yeɛni, n Waɛraben yellan akka di Tefriqt n Ugafa, wala Imaziɣen s umata daɣen akka i xeddmen ay aytma. D wayi d ddin-nneɣ, smi d-inna Rebbi lɛalamin: "والله يحب المحسنين", wala awal n Ṛṛasul عليه الصلاة والسلام: "وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان". Lmeɛna-is ay aytma, way d awal, ccɣel wessiɛit ay aytma, mi di أرض الواقع, sexdem allaɣ-ik, ur jerreḥ ara tanefsit n bnadem, tesɛa bezzaf n les formes ay aytma, lemɛiwna. Am wayi tura, par exemple, akken nẓer leqdic-ayi, s yellan des caractères, les caractéristiques, yeɛni, d'une forme de solidarité bien cimentée, yeɛni من عمل جماعي تناسقي, yeɛni i xeddmen tuddar n Leqbayel, walḥemdulillah, yeɛni imi ddin n lislam d win yejmuɛayen, yejmuɛa-yaɣ s tin n tafat, walḥemdulillah. Awellih kan nniḍen ay aytma, i bɣiɣ ad d-fkeɣ, yeɛni, di tegnit, yeɛni, n lɛid ay aytma, ttut kan kra n leḥwayeǧ rnan-iten-d, yeɛni, lyahud, am lxemsa n tiṭ, من عبادين الشيطان والماسونيين عياذا بالله. D acu kan deg lɛid, d acu i d-rnun ay aytma, xeddmen idammen dayi ay aytma. Di la vidéo iɛeddan, anda xedmeɣ la comparaison gar timezliwt n yinselmen d timezliwt n les Européens imasiḥiyen, beyneɣ-d scientifiquement tin n ddin n lislam axir. Ihi ay aytma, diri akken i xeddmen imɣaren msakit, jehlen, ur ɣrin ara, kecment-asen-d lbidaɛ, yeɛni i tmares, yeɛni Fransa di temherst-ines, yeɛni listiɛmar-ines di Lezzayer, 132 sna, traumatiser les générations, allant d'une génération à une autre, yeɛni tesruḥ-aɣ tamussni, tḥuref idles-nneɣ ay aytma, yeɛni ur teǧǧa ara, yeɛni ad neddu deg ubrid n tafat. Ihi kecment-aɣ-d akka kra n lbidaɛ, xedmen idammen, yeɛni les jeunes, arrac imecṭaḥ dayi, u llan daɣen wid ad d-idemmen ahiḍuren ixeddmen takki, matalan akka i weɛrur-nsen, wala xeddmen i wudem-nsen, llant kra n ṭuqus akka d lbidaɛ, ttumitent ay aytma, ur llant ara di ddin n lislam, ur llant ara yeɛni d tinaṣliyin di lɛerf n Leqbayel, wala lɛerf n Yimaziɣen, ttumten ay aytma, ɛla xaṭer usan di tallit n listiɛmar n Fransa, ikkaten ad isxerben tamurt n yinselmen anda ma llan di ddunit-ayi, atan ttḥaraben-aɣ ar ass-a, aql-ikum tettmuqulem, yeɛni leqdicat i xeddmen, weḥid-aneɣ acḥal ttfinansin d idrimen i wakken kan ad sseɣlin ddin n lislam lḥanif, ad iqqim awal n Rebbi dima ɛlayit, d acu kan nekni, yeɛni ttebtali-yaɣ Rebbi lɛalamin ad iẓer mi yeṭṭfen, yeɛni deg ubrid n tafat, lḥemdulillah, nekni d Leqbayel, dat n tirugza, dat, yeɛni n nnif, ddin, ddin, kullec atan din akken i d-nnan lejdud-nneɣ, neṭṭef deg ubrid n tafat, u neqqim deg-s, u lḥemdulillah. Sɛiɣ kra iwellihen nniḍen, ay aytma, aseggas-ayi mačči am yiseggasen-nni iɛeddan, tagnit n lɛid-ayi, donc mačči am wiyaḍ ay aytma, ur ilaq ara ad nruḥ ad nemsalam d lɛibad nniḍen. Nesɛa ce qu'on appelle l'invasion du coronavirus Covid-19, lmeɛna-s virus iǧteḥ-d akka, yeɛni timura n lɛibad akka, ur zmireɣ ad iniɣ tamurt-nneɣ kan, wala la, yeɛni Bgayet, wala Tizi Wezzu, wala Tamenɣraṣet, wala Ɛin Timucent. Akkit, yeɛni timura, elles sont concernées, ce qui veut dire ay aytma, donc il est temps, donc il est temps, yeɛni, d'être responsable ay aytma, de prendre les choses au sérieux. Donc ilaq, yeɛni, ad tɛelmem belli tzemrem ad txedmem, yeɛni, des cas d'exception. Imeddukal-nwen par téléphone, vous les appelez, siwlet i imeddukal-nwen, yeɛni lɛebad si téléphone, hedrem did-sen, tchatchim did-sen akka sur Skype, le Zoom, llan plusieurs, yeɛni, les sites de rencontre, anda, yeɛni, tzemrem ad tmeslayem kif kif. Nekki personnellement, question recherche, wala question discussion scientifique, wala, par exemple, question amitié, ttmeslayeɣ di des espaces de discussion collective, par exemple, le Zoom, le Skype, le Wiki, espace Wiki, Wiki ssexdameɣ-iten akka, yeɛni, pour tchatcher, voilà, échanger des informations. Kenwi daɣen kif kif ay aytma, d acu d akun-d-rnuɣ d anawellih nniḍen daɣen lɛali-t ay aytma. Tallit, yeɛni, neččur d lbida ay aytma, le vide-ayi ilaq, yeɛni, ad tprofitim, yeɛni, s tin n wallaɣ deg ubrid n tafat, imi zik-nni theddrem d ixeddamen-nni nella ur nesɛi ara lweqt, tura tesɛim lweqt, ẓẓallet nnawafil, tura tesɛim lweqt, qqimet d warrac-nwen, tura tesɛim lweqt, msefhamet d warrac-nwen, leɛbem yid-sen, xedmem des jeux collectifs, leɛbem did-sen akkit, tferrijem did-sen lḥaǧa lɛali, tura yeɛni ad tefkem tamuɣli i dderya-nwen, ad tettmuqulem d acu i ttferrijen, d acu i ttḥibbin, ad ten-tfehmem akteṛ, comprendre le comportement, après avoir bien compris donc la cognition, la façon par laquelle ils réfléchissent. Ad tfehmet, yeɛni, amek ttxemmimen, ayɣer ttxemmimen akkenni, d acu i bɣan, u kenwi vous allez ajuster, ad tɛeddlet. Ad tɛeddlem donc lebɣiyat-nsen, llan lebɣiyat d lɛali-ten, llan lebɣiyat diri-ten. Donc tuccḍa, donc ur ilaq ara ad teddum di la dérive-nsen ay aytma, d imecṭaḥ d kenwi d imeqqranen, ad sen-tawim abrid n tafat. Rnu daɣen ay aytma ɣrem tiktabin, voilà, profitez au maximum, faites de la lecture, ncallah ad tuɣal c'est une culture, nessaram, yeɛni, lmuṭalaɛa, ad tuɣal taɣuri, ad tuɣal, yeɛni, d idles, ad teqqel d ttaqafa, yeɛni, ad naɣ tanamit, yeɛni, di tɣuri, i wakken, yeɛni, ad ndévelopper, ncallah. Donc, bɣiɣ ad ken-d-rnuɣ daɣen tilawa, yal ass, ddmem tamsixt n Rebbi subḥanahu, c'est une parole sacrée, ay aytma. وما ننزل من القرآن إلا شفاء ورحمة للمؤمنين. Yeɛni d ddwa, d ṛṛeḥma i tnefsit n bnadem. Ur tettmuqqulet ara, ay aytma, yeɛni, surtout ladɣa deg la période-ayi aṭas i yenɣan iman-nsen, aṭas n leɛbad-nneɣ, ṭṭfen lweswas, anda la lḥel ay aytma? Lḥel dima atan deg Lqur'an Lkarim. وما الله بظلام للعبيد. Imala anda la lḥel di Lqur'an Lkarim, yenna-d Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, sɛut yeɛni wird min Lqur'an Lkarim yal ass. Yal ass ddem-d ad teqreḍ-d cwiya seg wawal n Ṛebbi lɛalamin. Imi teddmeḍ-d yeɛni lmeṣḥef n Ṛebbi lɛalamin ay aytma, aha, commencez par exemple akka ɣret, mbeɛd xedmem akka lxiṭ-nni wala ddmem-d akka un bout papier d lɛali-t akka yenḍef, gremt akka di tlemmast anda i tt-leḥqen. Inimt صدق الله العظيم, seld askuyen, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم, tkemmlem taɣuri. D acu kan, ur ken-d-heddreɣ ara, ɣret kan Lqur'an kan ay aytma, ad teɣret Lqur'an, rnum ḍekrem Ṛebbi lɛalamin bac ad ken-d-ittbarek Ṛebbi lɛalamin di tnefsit, di tnefsit-nwen, ad teqwi tnefsit-nwen, ad tethenna, ad tekksem yeɛni les idées négatives akit, u ad yernu ad ken-d-ittbarek Ṛebbi, bzaf n lbarakat, barakat ṣṣiḥḥa, barakat lɛamal, barakat ttewfiq, lmuhim bzaf n lbarakat ay aytma, même i wexxam daɣen akit ay aytma, u ad teqwi tnefsit-nwen, u ad d-irnu liman-nwen, rnut daɣen ay aytma daɣen qqaret daɣen les publications scientifiques, ṭṭbib d acu i d-yenna, un biologiste d acu i d-yenna, ccix d acu i d-yenna, des enseignants d acu i d-nnan, llan des vidéos par exemple de révision pour les élèves, i wakken yeɛni ad réviser kra n temsirin n lfeṣl ttalet, surtout asmi ad ilint yeɛni explicite, yeɛni c'est bien détaillé avec des explications, et cetera, et cetera. Ils vont feuilleter un dictionnaire, ad ɣren par exemple l'anglais, le français, ils vont apprendre des mots, enrichir le lexique. Donc ay aytma, llant ɛla kulli ḥal yeɛni bzaf, yeɛni bzaf leḥwayeǧ ilaq ad t-ixdem yiwen umdan. C'est ça, avoir le programme dans la vie quotidienne. D wayi yeɛni ad tesɛum lbernameǧ di lḥayat-nwen ay aytma. C'est bien yiwen ur yettili ara une personne errée di lḥayat-ines ay aytma. Ihi asmi ad tkecmem les réseaux sociaux, tels que Twitter, Facebook matalan, ur tkecmemt ara lɛibad-nni ay aytma yettpubliyen le n'importe quoi, ɛiyadan billah. Kecmet ar imusnawen, a wid yeɣran, ad teɣrem la publication, ad tesfaydem-d ay aytma. Zzit daɣen, wellah, nekk en personne, wellah ar fkiɣ-awen-d lweqt-iw ay aytma. Siwlet-iyi-d di, par exemple, Facebook i sɛiɣ, wellah, teḥwaǧem ṭṭbib, ad ken-d-fkeɣ, mi s-qqar akkenni, plusieurs contacts, contactim-iten, bon, ad tesɛum déjà Facebook. Mačči directement ad tɛeyṭem deg Messenger wala ad s-tceyyɛem des messages. Ɣret les publications ay aytma, bac ad tesɛum un capital, vous allez enrichir votre bagage informationnel, i wakken ad tesɛum bzaf, yeɛni, n yisallen d tmusni ay aytma. Seld waya, mbeɛd, donc ad tesɛim akka des questions, ruḥet ciblit. Nekkini nẓer kra n lɛibad ay aytma, ad ruḥen à la dérive, mbeɛd une fois yeṭṭef-iten lehlak, ttruḥun directement ar lḥaǧa-nni direct. Iwacu ur txeddmem la prévention? الوقاية خير من العلاج, i d-ihedder Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ça fait 15 n lqurun ar zdeffir. L'adage i d-iffɣen deg l'Europe deg lqern 19, prévenir mieux que guérir. D win i d-yenna Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, d acu kan, ccɣel, par traduction, ccɣel, nutni rnan-t-id en français, Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yezwir-asen s 15 n lqurun ar zdeffir. Ihi ay aytma, donc, d lɛali ad teɣrem, yeɛni, leḥwayeǧ n tmusni, ce sont des publications, des vidéos, d lɛali-ten. Teḥwaǧem l'a'imma, wellah ar ken-d-fkeɣ l'a'imma, ar ken-ɛeǧben ay aytma. Ɣret les publications-nsen akken i ken-d-nniɣ, mbeɛd, voilà. Donc, teḥwaǧem, par exemple, des questions, vous leur posez la question, arum-asen s teqbaylit, s taɛrabt, s lefransi, ad ken-d-rren ay aytma. C'est ça, yeɛni ad tefkem azal i leḥwayeǧ n lɛali. Nekkni deg la période n coronavirus, aṭas n lɛibad ccetkayen, ḥeznen, daqen, ur sɛin ara d acu ara xedmen, aṭas i yeṭṭfen lweswas, bzaf i yeswisidin, lɛibad feclen, dégoûtés, ttnaɣen. Ay aytma, ɛla xaṭer nebɛed f ubrid n tafat, nebɛed f ubrid n tmusni. Donc ça m'étonnerait pas ay aytma. Nekki j'essaye de faire court ay aytma. Ssarameɣ-awen, yeɛni, ur bɣiɣ ara ad ṭewleɣ la vidéo, ssarameɣ-awen, yeɛni, lɛid d amerbuḥ ay aytma, s tin n lemḥibba i Ṛebbi lɛalamin, s tin n lemḥibba i kenwi ay aytma, ay yessetma inselmen. Nettmenni, yeɛni, lxir d lehna d lbarakat n ttewfiq, n tmusni, d lfiqh d ddin, wa nennerni, ad tennerni tmurt-nneɣ, ad tdéveloppi, ncallah. Donc, ad ken-ǧǧeɣ di leɛnaya n Ṛebbi subḥanu, ar timlilit.